Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cümleten hoş keldiñiz, sayğılı cemaat. Cuma bayramlarıñız mübarek olsun. Allahu Teala da bizge çoq-çoq cumalarğa qatılmağa nasip eylesin. Bugünki sizge añlatmağa çalışacağımız mevzu Peyğamberimizniñ hayatından eñ önemli bir qısımlardan birisini inşallah añlatacağımız. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, malüm, 40 yaşında kendisine peyğamberlik berildi. Amma bu peyğamberlik nasıl berildi, ondan önce Peyğamberimiz neler yaşadı, onı inşallah bugün qısqaca böyle keçecemiz. Bismillahirrahmanirrahim. İqra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İqra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallâhul azîm. Bu ayet-i kerimeler Qur'anıñ Qur'an-ı Kerimniñ eñ birinci ingen ayetler, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge Allahu Teala tarafından Cebrail aleyhisselâm vasıtasınen eñ birinci gönderilgen, yollanğan ayetlerdir. Amma ondan önce Peyğamberimizniñ hayatını bir eki-üç yıl evel baqayıq. Peyğamberimiz, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem 38 yaşındayken bazı közlerine bazı kere bir taqım ışıqlar, nurlar, bir şeyler añlaşılmağan bir şeyler körüne edi. Peyğamberimiz bunlarnı köre edi, amma añlap olamaydı, bular neler közüme körüne, bunlar nelerdir? Ve Peyğamberimiz 39 yaşına kelgenden soñ, Peyğamberimizniñ içinde bir istek çıqtı. Ne istegi? Yani insandan, insanlardan, şeerlerden, köylerden uzaq bir yerge ketmege, uzaqlaşmağa, tek başıma qalmağa böyle bir istek çıqtı Peyğamberimizniñ içinde. Ve Peyğamberimiz ara-sıra aşını-suvunı alıp, uzaq bir dağlarnıñ aralarına, meselâ, başqa bir mağaralara böyle uzaqlaşıp-uzaqlaşıp oturıp, tek başına oturıp zikr ete edi, tefekkür ete edi, yani tüşüne edi. Allahu Taalânı tüşüne edi. Bu insanların, bu bizim insanların bu zamanda bu hayatlarınıñ soñu ne olacaq, soñu nasıl olacaq? Çünki bilemiz, o zaman İslâm dinimiz başlamadan önce neler oldı? O zaman o o zamandaki araplar eñ böyle bozulğan bir qavim edi o zaman. Meselâ, aytsaq, baqsaq, putlarğa tapaydı. Eñ büyük yarama yapqan şeyler taşlardan yapıp Bir şeyler, bir şekiller taşlardan yapıp, o taşlarğa ibadet ete ediler. Halbuki, bu taşlar özlerini bile qorumaylar, o, amma o insanlar o qadar yolnı şaşırdılar, o taşlardan yardım istey ediler. Amma kelip o taşnı bir ursañ, taş qırılır, özüne bile yardım etemez. Ve baqsaq, bazı insanlar, bazı o zamandaki müşrikler, derim, böyle yapa ediler. Ala ediler, meselâ, yolğa çıqqanda helvadan bir put yapa ediler. Yolda o putqa ibadet ete ediler, amma, deyim ki, soñ aş bitkenden soñ o putnı aşay ediler, özleri de küle ediler özlerinden. Şimdi ona ibadet ete edik, amma aşap qoydıq şimdi dep. Öyle bir zaman edi. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem o zamanda oturıp, dağlarğa uzaqlaşıp, insanlarnıñ içinden çıqıp, böyle tefekkürge dalmağa, oturıp tüşünmege bir istek çıqtı. Tabiy ki, bu Allahu Teala tarafından böyle bir oña ilham etilgen bir şeydir. Yani Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemin peyğamberlik risalet davasına hazırlanğan böyle bir yol edi. Ve bundan soñra kendisine şeerlerden uzaqlaştıqtan soñ Hira dağında bulundığı esnada, şimdi Peyğamberimiz Hira dağında bulunğanda. Yani ayttıq da, bazı kere ışıqlar körüne, bazı kere bir şeyler közüne körüne. Amma bazı kere de öyle bir haline keldi Peyğamberimiz, gece körgen, gece tüşünde körgen şeylerni kündüz episi noqta noqtasına ola edi. Meselâ, kündüz ne olacaqsa, Peyğamberimiz o gece onı köre edi. Yani peyğamberlik davasına böyle azırlıq azırlıq ala edi Allahu Teala tarafından. Soñ bazı kere közüne de nur körülür ve de bir melek körünür, amma añlamay edi Peyğamberimiz ve böyle devam ete edi. Hatta Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 35, 30-35 yaşlarında eken Kâbe, Kâbeni bir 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 kün müşrikler, episi oradaki araplar ve hanifim qavimlerden araplar Kâbeni remont etmek içün toplandılar. Ve o zaman taşlar taşımaq kerek edi. O, bütün cemaatnen episi taşlar taşıydı. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de mübarek özü de anda taş taşıydı beraber olarnen. Amma o qadar taşıydı, onıñ omuzları yara oldı. Taşı-taşı omuzları yara oldı ve onıñ emcezadesi bar edi anda, emcesi Abbas radiyallahu anh, o dedi, Ya sen de bu uzun, o, o zaman bilesiz, uzun böyle şeyler taşıydı, cübbeler taşıydılar, e, araplar, ne bileyim, bizim kibi ştan, ne bileyim, kiymediler, kölmek, olarnıñ uzun bir urbaları bar edi. Dedi, dedi, sen, dedi, öyle taşıma, dedi, bir halatnıñ ucunı al, köter, omuzına qoy, soñ taşını qoyıp taşı, dedi. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öyle yapmaq istedi de, amma kötergende bir anda bayıldı, özüni coydı. Soñ özüne kelgenden soñ dedi, Sana ne oldı? dediler. Peyğamberimiz dedi, Yoq, bir şey, boldurdım, ondandır, dedi. Amma soñ başqa zaman Ebu Bekir radiyallahu anha amcasına, hanımına, yani validemiz Hatice radiyallahu anha añlattı. Dedi, Men, dedi, kötergende maña bir ses keldi, Saña yaqışmaz bu, ya Muhammed! dep, böyle onıñ hemen bayıldı. O, Cebrail aleyhisselâm edi o zaman, amma Peyğamberimiz añlamadı o Cebrail aleyhisselâm olduğunı. Ve ne içün? Peyğamber olacaq içün onı kötergende ne oldı? Avret mahallesi açılacaqtı. Yani köterip taş taşıycaq da, Avret mahallesi açılacaqtı, o peyğamber olacağı içün oña öyle bir şey asla yaraşmaz dep, onı o zaman onı toqtattılar, Allahu Teala tarafından emir etildi. Öyle bir hazırlıq dura edi. Peyğamberimiz her zaman Alla yufaçıqlığından belli Allahu Teala tarafından köz altında edi ve Allahu Teala terbiyesinen yaşaydı. Allahu Teala bizzat özü kendi onı terbiye etti. Soñ milâdiy taqvimine köre 610-cı senesinde Ramazan-ı Şerif 17 pazartesi künü Allah Rasulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kene Hira mağarasında oturğanda ne oldı? Közüne Namus-ı Ekber laqabında olğan Cebrail aleyhisselâm köründi. Tabi, Peyğamberimiz şaştı anda, qorqtı. Birinci kere köre onı. Ve Cebrail aleyhisselâm oña keldi, yanına yaqlaştı ve ne dedi? Oqu, iqra, dedi, oqu. Peyğamberimiz ne buyurdı? Ma ena biqari'in, dedi, ya men oqumağa becermeyim, dedi. Allahu Teala, yani Allahu Teala hikmetinen Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zamanğa qadar, 40 yaşına qadar hiç bir ilim tedrisatı körmedi. Yani yazma ve oquma, oqumanı Peyğamberimiz bilmey edi, yazmaq, oqumaq. Mından da bir ders çıqararıq. Meselâ, bazıları aytalar, ya siziñ peyğamberimiz, peyğamberiñiz özü kitabı yazdı, özü yazdı Qurannı. İşte, bunlar içün bu cevaptır. Nasıl, meselâ? Peyğamberimiz 40 yaşına qadar ne ilim kördi, ne tedrisat kördi. Yani yazmağa, oqumağa bilmey edi. Allahu Teala onı, bizzat Allahu Teala hikmeti, Allahu Tealanıñ hikmetinen olğan şey bu. Ne içün? Şimdi Peyğamberimiz oqumağa yazmaya bilse edi, er kes ayta, a, o oqumağa yazmağa bile edi, özü yaza edi. Amma öyle bir kimse aytıp olamaz. Allahu Teala onı bizzat onıñ içün. Kendisi taqip etti. Ve bu, bütün bu yaşqa qadar Allahu Teala onı bizzat kendisi terbiye etti. Bilesiz, e, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem doğmadan evvel, eki ay evvel, onıñ babası vefat etti. Soñ altı yaşında olğanda anası da vefat etti ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem altı yaşında Allahu altı yaşında Allahu Tealânıñ qoruması altında turdı. Yani Allahu Tealâ öz özü onı qoruydı ve özü oña terbiye bere edi. Ve bu da bu bir hikmettir. Ve Cebrail aleyhisselâm üç kere aynı emrini oqudı oña, Oqu, dedi. Peyğamberimiz dedi, Ya men oqumağa becermeyim, dedi. Cebrail aleyhisselâm onıñ mübarek göksüni sıqtı, daa bir kere oqu, dedi. Ya Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem kene dey, Ya men oqumağa becermeyim, dey. Cebrail aleyhisselâm üçünci kere oqu degende, işte onda bir mücize oldı. Peyğamberimiz oqumağa şeyin bilmegende, bilmeyip oqumağa başladı ve şu ayetlerni oqudı, İqra bismi rabbikellezî halaq, halaqal insâne min alaq, İqra ve rabbukel ekram, ellezî alleme bil qalem, allemel insâne mâ lem ya'lem. Bu ilk, bu beş ayet ilk Quran-ı Kerimden ingen ayetlerdir. Ve mında daa bir işaret bar. Baqsaq, birinci Quran-ı Kerimniñ birinci ingen ayeti, hatta o ayetniñ birinci sözü ne edi? İqra, demek arapça oqu. Yani mında ne işaret? Allahu Teala büyük Quran-ı Kerim kitabını bizge yollağanda birinci sözüni İqra olğanını göndermesi bizge ne bir işaret köstere? Yani ilminiñ ne qadar önemli olğan şeyini köstere. Yani ilim ne qadar önemli şey mında añlata. İqra, birinci şey. Bismi Rabbikellezî halak, Seniñ yaratqan Allahıñ adınen oqu. Halakal insâne min alak, Seni alaqtan yaratqan Allahıñ adınen oqu, demek. İqra ve Rabbukel ekrem, Oqu ve yüce, yüce Rabbini yücelt. Böyle bir manalı ayet-i kerimeler, Ellezî alleme bil qalem, O öyle Allah ki, alleme bil qalem, insanı qalemge ögretti. Yani, köresiz, şimdi nasıl ola? Şimdi ilk ayetler, ilk sözler ne aqqında? İlim, qalem aqqında. Yani, qalem, yani ilmin, qalem degence, ilim manasına kele mında. Qalem, yani ilim qazanmaq, qalemnen oturıp yazmaq, ilim qazanmaq ne qadar büyük olğan şeyni mında añlata Allahu Teala. Bu manası da mında çıqa. Allemel insane ma lem ya'lem. Beşinci ayet. Ve insana onı bilmediği şeyleri ögretti. Yani, ilim ögrenmek, bu dini bizge kelmesi bizim içün ne qadar büyük rahmet olğanını mından añlamaq çoq qolay. Çoq qolay. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bu ayetlerni tekrarladı. Cebrail aleyhisselâm oqudı, o tekrarladı, Cebrail aleyhisselâm oqudı, tekrarladı. Hatta Cebrail aleyhisselâm baqtı, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Sellemin dilinde ve qalbinde bu sözler yerleştiğini körür körmez, Cebrail aleyhisselâm o anda qayboldı, yoq oldı o yerde. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem o qorqudan, o ağırlıqtan, yani vahiy almaq çoq qolay degil edi, o ağırlıqtan terler içerisinde qaldı. Meselâ, vahiye mesel, mesel ketireyim sizge. Şimdi yağmur yağğanda, Damla-damla yağa, öylemi? Amma yağmur bir anda bu suvlar bir damla-damla degil, birden tüşse bizim üstümizge, helâk olurız. Bütün kâinat helâk olur, o yerge ne yerge tüşse suv. Quran-ı Kerim de aynı. Eger Quran-ı Kerim bir anda bir kitap olıp mında yerge tüşse edi, biz de helâk olurdıq. O qadar ağır, ağır. Ayet-i kerimede Allahu Teala ayta, Lev enzelnâ hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu hâşi'an mutasaddi'an min haşyetillâh. Sadakallâhu'l-azîm. Lev enzelnâ, eger biz indirseydik, Hazal Qur'ane, bu Qur'anı, alâ cebelin lera'eytehu, bu dağlarnıñ üstünde, bu dağlarnıñ üstüne gönderseydik ve sen körer ediñ, ne körer ediñ? Haşian, haşian mutasaddian min haşyetillah, Allah'ın qorqusından, bunıñ ağırlığından param-parça olurdı, topraq olurdı. Ap-açıq ayet-i kerime işte. Bundan ne añlaymız? Bu risalet davası Peyğamberimiz içün çoq-çoq ağır edi. Ve Peyğamberimiz o ilk ayetlerni alğandan soñ, qorqular içinde, terler içinde qaldı. Ve evge kelip, hemen Hatice radiyallahu anha validemizniñ yanına keldi, qapını çaldı. Hatice radiyallahu anha qapını açqanda, birden ne desin? Ya, dey, ne oldı saña? Men sende bugünge qadar hiç bir bir körmedi, hiç bir kere körmedigim nur körem seniñ üstünde, dedi. Ne oldı saña, dey. Ve men sende bugünge qadar hiç bir kere duymadığım bir qoqu duyam, dedi, senden. Senen bir şey oldumı, dey. Peyğamberimiz bir şey söylemeyip evge kirdi, qorqa-qorqa, qorqular, terler içerisinde buyurdı, Meni üstümi qapatın, meni üstümi qapatın, dep yaptı, yattı soñ. Bir zaman keçti, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem özüne keldi ve Hatice radiyallahu anha o er şeyni añlattı. Bu ayetlerni Hatice validemiz radiyallahu anha oqudı ve Hatice radiyallahu anh ne dedi? Buyurdı ona, Sen, dedi, hiç bir şeyden qorqma, dedi. Hiç bir qorqu ve qayğıya sebep yoqtur seniñ içün, dedi. Çünki Allahu Teala seniñ kibi fakirlerge yardımcı olğan, öz soy-soplarını er vaqıt ziyaret etken, Zayıflarğa yardımcı olğan, güler yüzlü olğan, merhametli olğan ve emin olğan bir adamğa hiç bir yaramaylıq yapmaz, dedi. Sen hiç bir qorquğa dalma ve Hazreti Hatice radiyallahu anha ona ne buyurdı? Ona dedi ki, Yur şimdi benim amcazademe barayıq, dedi. O amcazadesiniñ adı Varaka bin Nevfe idi. Varaka bin Nevfe kim idi? Onıñ amcası idi. Hatice radiyallahu anhınıñ amcası. O da bir eskiden qalğan kitaplarnıñ Tevratnı oquy edi. Tevrat, Musa aleyhisselâmğa kelgen kitaplardan Tevratnı oquy edi ve ona bardılar soramağa, ne oldı, bu meselesi ne oldı? Ve Varaka bin Nevfe onı duyar-duymaz dedi, sen Quddusın, dedi, Quddusın, yani sen mübareksin, dedi. Eger, dedi, siz añlatqan şeyleriñiz doğru olsa, siz añlatqan şeyleriñiz doğru ise, siz saña Namus-ı Ekber namında Hazreti Cebrail aleyhisselâm keldi, dedi. Sizden önce Musa aleyhisselâmğa, İsa aleyhisselâmğa kelgen melek Cebrail aleyhisselâm saña da bu melek keldi, dedi. Ve çoq sevindi, dedi. Yani, şimdi daa buradan ne çıqa? Şimdi Varaka bin Nevfel dedik, Tevrat, İncil şeylerge köre yaşay edi. O zaman o putlarğa tapmaydı. O adam Putlarğa, böyle taşlarğa ibadet etmeydi, bu eski kitaplarğa köre yaşaydı. Bu Quran-ı Kerim ingiden, ingenden soñ ne oldı? Bu üç kitap, İncil, Tevrat, Zebur kitabını hükmü ortadan qaldı, küçü yoq oldı. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge yüce kitabımız Quran-ı Kerim inmege başladı ve böylece bizim Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ risalet davası başladı. Ve Varaka bin Nevfel ne buyurdı? Dedi, siz, dedi, men ne qadar Qartım, amma ne qadar isterim de, isterim, isterim ki, seni öz milletin, Vetanından çıqarğanda, men saña o zamanda yaşayıp da saña yardımcı olmağa ne qadar isterim, de, buyurdı. Ya Peyğamberimiz şimdi şaştı, dedi, Ya meni öz milletim, öz soy-soplarım meni milletimden quvacaqlarmı? dedi. Ve Varaka bin Nevfel şöyle dedi, Hiç bir öyle bir peyğamber yoq ki, öz qavimden zulüm körmegen bir öyle bir peyğamber yoq ki. Doğru. Bir baqsaq, ne, neler edi? Musa aleyhisselâmı öz qavmi öldürdi. Öz qavmi onı quvadı, öz qavmi fitnege onı oğrattı, sözüni diñlemeydi. İsa aleyhisselâm, öz qavmi onı öldürmek istedi. Zekirya aleyhisselâm, öz qavmi onı, hatta Zekirya aleyhisselâm dereginiñ içine saqlandı, qavimden, öz qaviminden qaçıp dereginiñ içine saqlandı. Ne oldı? Şeytan bir insan şekline kirip, insanlarğa ve o başqa adamlarğa, kâfirlerge kösterdi, bu dereginiñ içinde saqlana, dedi. Ve olar barıp o deregini bıçtılar. Zekirya aleyhisselâmnı ortadan bıçtılar. Öyle bir zulümler kördi. Bütün peyğamberler qavimlerden öyle bir zulüm kördiler. Ve daa neler oldı? Ve bütün diger peyğamberler, Nuh aleyhisselâm, 50 yaşında, Nuh aleyhisselâmğa 50 yaşında peyğamberlik berildi ve Nuh, Nuh aleyhisselâm 900 yıl peyğamberlik davasını yaptı. Peyğamberlik yaptı. Amma bir kimse onı, bir rivayetke köre, sekiz adam onıñ ümmetinden oldı, başqa bir rivayetke köre, 80 adam, 900 yıl içinden 80 adam, yani musulman oldı onıñ ümmetinden. Ve Allahu Teala ne yaptı? Olarnıñ hepsini suv içinde helâk etti. Yani añlatacağım, bu zamanğa, Peyğamberimizniñ zamanına qadar bütün peyğamberler öz ümmetinden ne kördiler? Zulüm kördiler, zalimlik kördiler. Başqa bir şey, yahşılıq, yani Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Allaha şükür, çoq musulmanlar oldı da, amma kene de añlatacağım şey, bütün peyğamberler öz ümmetinden yani şey kördiler. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem risalet davasına başladı ve kimler ilk musulmanlar? İlk musulmanlar işte qadınlardan Hazreti Hatice radiyallahu anha oldı. Birinci musulman qadınlardan Hatice radiyallahu anha oldı. Soñ hür erkeklerden, yani serbest erkeklerden, yani köle olmağan erkeklerden Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anh oldı. Ve daa eki ismini aytayım da, sohbetni bitireyim şimdi. Ve balalardan Hazreti Ali radiyallahu anh edi. Azatlı kölelerden, yani boş olğan kölelerden Zeyd ibni Haris radiyallahu anh edi ve kölelerden Bilal-i Habeşi radiyallahu anh oldı.